Fratelli, sorelle, sono Torre Cinalto della parrocchia di Scannasciummo di Sopra. Mi avete riconosciuto? Io mi sono deciso, sì, grazie a Carmeniella che mi sta riprendendo proprio in questo momento in questo filmino. E sto partecipando per intervenire in questa appiccicata social comunale perché non se ne può cchiù e nun sta bene. E che diamine! E che sono modi questi? Primma venite dint' 'a chiesa pe sentì 'a messa e po' ve ne dicite 'e tutte culure. E nun sta bene. Mo mo avita fa pace. Siete tutti figli del Signore e non si può andare avanti così. Voi siete le mie pecorelle smarrite e io sono il vostro pastore, ma non abbaio. No, io vi indico la strada. Ma una cosa però ve la voglio dicere. Quanti schifezze devo ancora sopportare 'nnanz' 'a chiesa? E nun sta bene, 'e guagliune fanno l'atto piccolo aret' 'a sacrestia, e 'e padrune d' 'e cacciuttielle fanno 'e fetenzie ca feteno assaje. Ma signor sindaco, allora così dobbiamo procedere? Ma comme? P' 'e botte facimmo l'ordinanza e invece p' 'e ricordine che feteno assaje nun se ne fa niente? E nun sta bene! Ma vedete, ma vedete quanta pacienza deve tenere un povero parroco? Voi non siete pecorelle smarrite, no, voi siete fetiente e pure zozzuse, e che purcaria è chesta, e nun sta bene. Oh, rummeneca ve voglio vedè tutte annanz' 'a chiesa pe venì a sentì 'a messa. Parola di Torre Cinalto, parroco di Scannasciummo di Sopra.